pasok. Big win na agad tayo, guys. Tingnan nyo. Tingnan natin kung saan tayo nag-big win. Ba, yung parang mga tala. Sige, kumuhanin natin yan. Siyempre, kukain natin ang 16. Aba, 18. Ayos lang yan. Oo. Sige. Walang tama yan. Tamaan mo, Napatigil lang tayo, Sige. Yan. Lakan mo. Uy, gusto na rin big win. Ayan. Muntikan. Sige. Pastilan. 7-5. Pastilan. 7-5 naman. Pastilan. Mas malakas sana. Pastilan. Yan. 12 naman. Baba na natin. Pastilan. Big win mo. Ganda nun. Sayang, walang tama yun. Maganda yan. Gandahan mo. Sayang, wala yun. Gandahan mo, pare. Naka-video na tayo ngayon, yan. Big win mo. Yan. Okay. 6-8 na lang. Pronto. Siya Sige. Okay. Big win mo. Big win. Big win tayo na 60. Wow. 60.